Hello guys, jotono phung kaham. Hingke haino kwtal phano jotono lamsogo, nok bahai tong pai kha khe kaham nani. Hingke 4-5 din wngkha vlog rwjak ya kisa watwi ni tai kwrwi. Tai hingke chwng Wakhola phano aro thana nai tongo, hingke ani mani school naina thang tong tahano. Hingke tini hingke thangwi naigana aro hingke chini mamani bwsajwk tongo, borok bai baksa thangwi naigana. Joto gari thang paijak ang tak thani nokno thang phunukgano, nok nai tong. Ta hingke chwng yang phaiching gulere phaiching phaisok paijak yang twi hapkha ta. Hingke toma toma jagani bung to suk sai manliya. Haino tobo kisa kisa video khlai twi bai kha hingke oro hingke chwng chajaknai chana hinwi bathak laijak. Yang phaiching tei bwswk hingke chajaknai paina thang hingke chwrai rok bai kisa chip rok paina kha. Hingke thanda kisa paina kha ta. Hingke lama to siya, bro, bo jaga toma bumung aswk saimaya. Haino bai kisa kisa khe video khlai twi bai kha. Tak hingke pathor jaga phai sok pai kha, yang hingke mai si se watwi phai sinil paijak joto. Hingke yang twi twi tak hingke chwng oro bathak laijak, yang phaijak ani ma hingke bohrok kiting jagwi khe pai se tong kha, boni yong bai baksa hingke ang hingke gari o rok hingke tak phai sok pai kha borok nok andar oro hingke Anganwadi school tong do kaisa. Oh, talangya hinwi. Bujo to hor bai thangla bole bro ma thangya tan. Rengwi thana ayang hinwi rengwi thanma. Thana bisa rengwi thane. Nang ba tamo kwthwng rok khagwi tanbai se. Bwkhwrai bwthai rok. Bising bo bazar kisa hapnai. Hapwi mano kwchang kwchang. Hai phuru bo kwchang kwchang kata. Reserve bo kwbangma ma. Oh, ko. Thang phuru kata. Bo sa sara seng kama. Ye bo pharong bo pharong. Wa bo swkang hai ta tang mano. Ai tang mukhang pala jak tha. Iya. Ai ya. Gari seng sabo. Para sibla sila. Tak hingke chwng o school o haplai phaikha, hingke chwng jebai phai bo hingke chini mamani bwsajwk ta hwno bo sao boni bwslano bo oro twi rw phaijak hingke hai hingke ang samani ang bo nainai phainai phai ang school hingke yang phaijing ayang side ni a building abo hingke o school do yang bising kwtal se tong abo bo porina bagwino khlainai hingke yang phaijing ibo hingke chwlarokni room ta. Mo hingke chwlarokni room oro hingke chwng tak habwi naina mo tam hwnmale boni bwsla irono pori hingke ba ang tere chwng iro habwi tak nailai naikhe na hinwi hablaimani. Hingke yang khe room bwsa bwsa bed kaisa kaisa o mangnwi mangnwi khe thu ta chwrai chikon chikon de amchari bed kaisa hingke mangnwi mangnwi khe thu amchari bed kisa chikon chikon khe rwpaijak. Hingke yang yang kisa nokno phunuknai. Hingke o school hingke kisa gahamno tam hwnmale borokni porinairok master rok bo borok bai baksa thu ta amchari chwrairokno nai tongmani hai ta. Hingke yang phaising ibo hingke chini baini bwsla yang chini kumui. Ei tamni sibai khe tola o. Bag rok khibi khe nasa. Gorom jai tong hin. Mana ha. Aro mai mo. Latrine nok rok. Iro le sato. Abo aro iro murungnai rok tongma ta. Ibono tei sate hai sinani ang kok pela la. Biyang tukujak na? Biyang tukujak na, wngkha ya. Yang sono bo yang ya. Hingke ayang to naipai phaikha mo hingke bwrwi rokni bagwi do room abo se morok tisa mani ang bo tai naijiya ta nogo phaiji video edit khaina naiphuru se naima tongma jani bini andar ma kajak mo hingke borok nok bising room kono se nukjaliya naidi andar aswk kosto khe video tisa mansi hingke ang bo hingke edit khlai phuru se naima le andar ma khe kahajak kono se nukjakliya. Ah, borok thang. yang yang. O tuku ni suo. Yang nok tisai tong. Yang phaising khe borok tabuk jan jan bwsani ri no sulai tong do. Hinkhe chwrai rok hinkhe to chuk kaham khe ri rok no suina maya hinkhe borok phaikha hinkhe ri no su suinai rw ta. Tei hinkhe borokni phaijani hinkhe buini hinkhe second Saturday rok ya de, borok hinkhe roibar si Saturday ya. Hinkhe borok hinkhe roibar o hinkhe si ma phai do first bai second. Hinkhe roibar o phai si ma malai phai mai rok twi lai phai da. Yang phaising iro hinkhe mai charwjaknai tei belai khe yang phaising bai hinkhe to bak no gede banchari oro hinkhe mai chajaknai khe joto rok paijak yang hinkhe twi tanki kiro aro hinkhe bo joto tukulai. Yang ebo hinkhe borokni school, hinkhe yang hinkhe to dui tala khlaijak bo, dui tala tisa paiya kho ta horo saka phaijak tei borok. Bai sopor khaima somoi rok se siyai rwgwi tongkha nokha re. Hinkhe yang phaising master rok le abo guardian rokno twinai meeting khlai lai tong ta hano school ni somporke hinkhe. Abono kisa video khlai twi bai yang phaising khe bui joto jan jan bwsani ri no sui phoran paijak nokhla brung khlai. Obo tei kaisa nok kwtal se tong. Hinkhe iro nok mai school hinkhe nok malik rokni nok no do iro. Borok bo iro tongo. Hinkhe school bo iro no. Hinkhe ek digi subida e hai hinkhe ani mama no bo iro tonwi khe. Yang phaising khe borok tak mai salai tongo. Hinkhe bo daran charo hinkhe borok bo salai tong ta aro. Bo hinkhe school ni bumung do oro hinkhe signboard tangaijak Rungthoma Academy Boarding House hinwi. Tak hinkhe chwng pal gari phai kasai tongphaikhe borok hinkhe boni bwsano tei kisa manwi pairwjaknai hinwi manwi pairwlai tong hinkhe chwng gorom nangsukha tei mai bo ukhui paijak hinkhe ba gari phainai kisa lenglai tongkha ta hano. Hinkhe mai to ukhuima ma rwngsukha chwng 8ta somoi se ongkhormani nokni hinkhe tak baji tongo 12ta. Hinkhe ironi chwng tak borok phai hinkhe thangsinai thangwinai suanara thang nai tongdi yang phaising chwng ta hinkhe phai sokphaikha nogo tai to video khlaijakya lengmanjai mo hinkhe chwng tak bai borok aro phaijak thangwi tong ta hano bo hinkhe borokni nok ta bo hinkhe boni bwkrajwk bwkra tai kumui bai borok manwi tong ta hano tai koi kwrwi. Hinkhe bongni aro phaimani tang je biya phoro phai thamani tei phaijakya biya phaimani to 8 bosor hai koi thangkha tabuk se phaijago. Hinkhe guys chwng iro pore tai buro thang tam khlai nokno phunuknai next video. Hinkhe tini bangwi swk twi nai nok le belainai next video, tata jotono hor kaham.